Hai ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Indakgimin ripengrang, ia video-de dingtangmancha aiao inmanbegipa knaronggijagipa kobolko anga na·simangna ra·baenga. Ia video-an indake ong·a, kobolko man·soani gitade, mijal walo Songsak area-o indake ong·ana. Saksa mandeni walo gari sale re·bamitingo, je gopramo, gopram dongachim, gopramoni saksa me·chik gari rakkiana aro uaba nomil dakemingna bilongen sila inemingna agana. Dakemingna ua mandeni gari jak songdoe rakkiani gimin gadopana am·engako inemingna biaba rakkiachimna. Dakemingna ja·manode me·mangsako inemingna bia ma·simingna, chanchimingna, kenimingna bia sale katahana, sale katachimna. Dakemingna ja·manode nokona sokaon joljol bia saha inemingna agana. Dakemingna bia walon saha, dakemingna saani ja·manode da·al pringni 9 bajini bako bia a·gilsakko watangaha inemingna agana. Da·o ia kobolko man·soani gitade ua saksa mande indake post ka·enga Facebook-o. Uan ong·chongmota kobor inemingna aganenga. Ia indake post ka·a, Rambo ingimin ja·gidok on·gipa mande indake post ka·a. Anga poraiatna. Mijal walo saksan gari sale re·bamitingo, Samanda gopramoni nomil silgipa jak songona, songana gariko neng·takjokna. Ja·manosa iade me·mang ong·na nanga ine gariko sale katbaora nokona sokgide sajolaijokna. Da·si pring 9 somoiode a·gilsakko aro an·tangni jik dedrangko wate re·angaha. RIP ada inemingna bia post ka·ataha. Uan ong·chongmotgipa ong·a inemingna manderangba comments ka·atenga. Uni bimingkon Alex minga inemingna aganenga. Mitamrang comments-rango sing·enga, bebema ong·chongmotama inemingna bang·an sing·enga. Indiba uno comment ka·giparangba amik kama maidake indake ong·a inemingna aganchakenga aro uko post ka·gipaba ong·bebean tol·ja inemingna aganengamo. Uan ong·chongmota inemingna an·ching nikna gita man·a. Ian dake obosta ong·ahanamo, bilongen kenbegnigipa ong·a. Anga an·tangde iako knaan bilongen aiao inmane dake nikaha. Keniba nikatahamo. Indakerangde anga an·tangde da·osa ian dakgipa kattarangkode, ian dakgipa obostarangkode da·osa knachenge nikenga. Haida mai dakgipan ong·engenmo, ukode ma·sijajok, indiba je mandean obosta ong·aha, uasa ma·sigenokmo. Dakemingna ripengrang, na·simang video-ko mai dake nika comments-o aganate nibo. Dakemingna video-de iarangsan, nisoanina sakantikon mitelbea.